Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, sei investe maka'as iha sentru formasaun sira ne'ebé estabelese ona iha territóriu tomak. Polítika ita-nian presiza halo investimentu boot iha área formasaun profisionál Timor, iha Timor nian, tanba ita iha sistema polítika TVET nian kapás ona, só ke ita presiza investe tanba atu garante kualidade mão de obra Timor nian liga ba merkadu de traballu, presiza forma timoroan ne'ebé mak kualifikadu. Se ita imajina aban-bainrua ita tama ASEAN, ita kuandu tama ASEAN, ona mak ita-nia mão de obra timoroan la preparadu, ema seluk mak sei mai Timor, mai servisu Timor. Entaun, ida-ne'e SEFOPE lakohi, tanba ne'e mak polítika ami-nian agora, ami reforsa maka'as liu ba área formasaun profisionál, atu halo investimentu ba joven timoroan sira, atu eduka sira, kapasita sira, bazeia ba nesesidade indústria merkadu, atu nune'e aban-bainrua ita tama ASEAN karik, ita-nia ema, ita la presiza haruka ba liur, mas ita-nia ema bele garante bele servisu ita-nia rain rasik. Karik bele hatene sentru formasaun ne'ebé mak rejistradu ona iha SEFOPE? Ita sentru formasaun ne'ebé mak akreditadu, dadus ne'ebé mak ita iha ne'e iha 27. Mas ha'u hakarak ko'alia de'it liuhusi kanál televizaun ba públiku sira hatene katak husi 27 sentru formasaun, sentru sira la hetan apoiu husi SEFOPE tinan-tinan. Tanba limitasaun ba orsamentu ne'ebé mak ami iha. Entaun foin daudauk ita asina de'it 11 sentru formasaun para bele kapasita joven timoroan sira. I ami-nia ezijénsia ba sentru formasaun sira mós hanesan. Ami mós espetativa ba sira, espetativa de'it aas tebes. Ó forma ema mós tenke liga ba nesesidade indústria merkadu, maibé ó liga be forma ema maka ema labele korresponde ba nesesidade indústria merkadu ninian, com certeza tinan oin ami bele halo avaliasaun fali ba ita-boot sira, sentru ne'e bele kontinua ka lae.